¿La foca? ¿La elefante? Ese fascina. Sí, sí, sí. Ahí. Amor, estoy roja aquí. Eso es el elefante. ¿Cómo hace la capibara? ¿La capibara? Sí. Hace ruido. No. ¿La capibara? No puedes saberlo. Sí. Ah, vale. Espera. Capibara. Y capibara ese no Es el ratón. Para. La verdad que no lo sé cómo hace. Es como un Hace ratolín, sonidos- ¿no? Hace sonidos guturales preciosos. Hace... Como un pajarillo, ¿no? Ruda, macho, pero contra Hostia. todo mal. Hostia. No lo saca. Es un sonido gutural interior. El ronroneo de los gatos. Precioso. Es bueno eso, ¿no? El ronroneo de los gatos. No, es que no se puede comparar. Pues Es yo nunca algo he que visto es un algo capibara. Yo sé es algo que mira, flipa. yo sé decir el gato. Las valetes que también Miau.